Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 9 tarík Septembor 2024, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhi. Arkanor zobinor uore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhaáñr uore din bodin elzam lagar Mog bagiye. Arkanor Mondu cóor, Budirong cóoror Rohingya ókkolore ocánti dedde enárolla buli HRW r elan UN or hañsé. Bormar decór Sagaing Keun cóoror decítta ókkol loráir zoriya zargói górbar eri oinno oinno zagar mazé. Arkanor Gua cóoror mazé decítta ókkolore din bodin dóri lizargói militari kounsile. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor uore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhaáñr uore din bodin Mog bagir torfóttun elzam ókkol diyóre aiyédde énanoddó Arkan Rohingya Salvation Army Alikin ARSA torfóttun din bodin Mog bagi ókkolore mari aiyédde énanoddó RSO torfóttun Mog bagi ókkolore mari aiyédde énanolla buliyóre ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaáñr uore din bodin elzam ókkol diyóre aiyédde énanor fáñti ena lamba thaim foijjonto Rohingyar hók loibolla buliyóre Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhaáñr uore elzam di aiyédde énanolla buliyóre Arkanot baki asé dé Rohingyar uore Mog bagiye becá beci ocánti di aibó dé énanore becá beci dahá zadde énanore yó kemot asé dé Rohingyar torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiccé dé énanor fáñti ena kemot asé dé Rohingya ókkole elan gorí aiyédde kiyó hoilé Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhaáñ beggún ek óiyore ham gorédde óile Mog bagi ókkol Arkanottún dáibo dé enán becá beci dahá zar én hoiyóre kemot asé dé Rohingyar siyasatdar ókkolor torfóttun ARC mazé report diyóre aiccé. Arkanor zobinor uore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhaáñ tará aijó foijjonto ek ói nuaiyé dé énanolla buliyóre Mog bagiye Rohingyar uore etóttor elzam ókkol di faredde buliyóre yó Rohingyar torfóttun hoóiyore aiccé dé énanor fáñti ena ARSA, Alikin, ARA beggún mili, RSO beggún miliyóre cántir torof loiyóre nizor koumolla buliyóre ham gorí zadde óile Arkanor zobinor bútottun Mog bagi ókkol dáite beci deri nolaibó buliyóre yó Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingyar uore becá beci ocánti ókkol di aiyédde énanolla buliyóre 10,000or uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé énanolla buli Bangladecór hókumotor torfóttuno din bodin perecani zahér gorí aiyédde énanor fáñti ena arek zon Rohingyare yó Bangladecór mazé gosíbolla toiyari nái dé énanore Bangladecór hotá hoiyá zimadar Tohid Husénor torfóttun aziyar dinor mazé yó elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Rohingya report. Arkanor zobinor bútore Rohingya musolmanor uore din din zulum ókkol becá beci gorí aiyédde énanolla buliyóre UN or hañsé HRW torfóttun elan goríyore aiccé dé énanor fáñti ena 2016-2017 mazé Arkanor decítta Rohingya koumor uore zeén gorí genocide ókkol goríyore aiccíl, én gorí 2024 mazé yó Rohingyar uore ar mottá yó genocide ókkol gorí aiyédde énanore dahá zadde énanore HRW torfóttun UN or hañsé elan goríyore aiccé. Arkanor decítta ókkolore zoldittún zoldi basai loiyóre modot gorí zaibolla buliyóre HRW torfóttun hoóiyore aiccé dé énanor fáñti ena UN or ejensi ókkol Arkanor zobinor uore góli nofaredde énanoddó din bodin Arkanor decítta Rohingya dó oinno minority ókkolor torfóttuno loráir cíkar bana foredde énanolla buliyóre yó elan goríyore aiccé. Zoldittú zoldi UN or torfóttun action lonnán becá beci zoruri dé énanoddó Rohingya koumore zoldittú zoldi basai loibolla buliyóre HRW torfóttun elan goríyore aiccé dé énanoddó 2023 November lótiyóre Arkanor zobinor uore Mog bagi loi militari kounsel loiyóre zobordós lorái ókkol ói aiyédde. Íbar mazé baki asé dé Rohingya thaiyonda koumor uore din bodin becá beci Mog bagi oddó militari kounsile ocánti di aiyédde. Íbar mazé hána fina loiyóre becá beci tokolif, dabai ocúd loiyóre becá beci tokolif, táka uta loiyóre yó becá beci tokolif de énanore HRW torfóttun elan gorí aiccé dé énnan óddo. Arkan raijjor címar máze yó Mog bagiye dron maijjé dé íbar máze 400 foijjonto Rohingya musolman ókkolóre mari félaiyé dé énnanor babote yó HRW torfóttun elan goríyoré aiccé dé énnan óddo. 40cánor uore farar manúic ókkolóttun begór boni zagói faijjé dé énnanor babote yó HRW torfóttun elan gorí aiccé dé énnanor fúañti yían Rohingya dó oinno mainoriti gór bari ókkoló becá bicí furat de félaiyé dé énnanolla bóliyoré yó HRW torfóttun UN or hañsé elan goríyoré aiccé. 2012 máze yó becá bicí Rohingya ókkolóre jenosaid gorí mari félaiyóre becá bicí Rohingya ókkolóre aikká boddo cópu do códholongor máze gólai diyé dé IDP kemor manúic ókkoló becá bicí perecanit asé dé énnanor yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé HRW riport. Bormar decór Sagaing Taing hoóde énanor Keong cóoror máze militari kaunsilor torfóttun hámla ókkol goijjé dé íbar máze 10cánor uore farar manúic ókkolóttun begór boniyóre 10,000or uore manúic ókkolóttun musibotor sámna gorá foredde énanore People Defense Force or torfóttun elan goríyoré aiccé. Septemboror 2 tarík lóti yóre militari kaunsilor torfóttun decíttar gór bari ókkolóre furi luksan gorí féladde énnanolla bóliyoré 10cánor uore farar manúic ókkolóttun begór boni zagói faijjé dé énnanore People Defense Force or torfóttun elan goríyoré aiccé. Borma agagurar máze din bodin militari kaunsilor torfóttun decíttar uore becá bicí hámla ókkol gorí aiyédde íbar máze decítta ókkol táite loite hána fina háite becá bicí musibotot bazi giyé dé énnanore People Defense Force or torfóttun elan gorí aiccé dé énnan óddo. 10,000or uore manúic ókkol begór boni giyé dé ítarattú ehón becá bicí modotor zoruri óiye dé énnanoré yó elan gorí aiccé dé énnan óddo. Septemboror 7 tarikor máze tará begór boniyóre oinno oinno zagar máze sára luwa foijjé dé énnanoré yó NUG r PDF or torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé NUG PDF riport. Borma Arkanor Guwá cóoror máze asé dé militari kaunsilor torfóttun fara wegerar máze góliyoré decítta morotfuain ókkolóre din bodin dóri lizar goi dé énnan óddo háñza féladde énnanoré yó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé militari kaunsilor torfóttun boóuttan cóororé hárai félailé yó tarár átot cóor ókkol asé dé éçe decítta manúic ókkol táke dé ítararé militari hamot gólaibólla bóliyoré dó thiañ usúl goríbolla bóliyoré din bodin militarir torfóttun dóri dóri taráre lizar goi dé énnanoré Guwá cóorottún elan goríyoré aiccé. Ogostor 31 tarík házinar thaimor máze yó Ithili cóoror máze yó militari kaunsil ókkol zaiyóre decíttar uore ocánti di aiccé dé énnan óddo. Becá bicí decítta ókkolóre Tembu cóorottún dóri loi giyé dé énnanoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Nerenzara riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.